Buenas tardes, buenas noches, buenos días. Mi nombre es Mari. Bienvenidos al canal Mariposa Monarca Tarot. Sagitario, solar ascendente, lunar y Venus. Sagitario. Sagitario, invertida me salió, ok. Primera casa de Sagitario. Primera casa de Sagitario. Sagitario, solar, ascendente y lunar. Segunda casa, tercera, cuarta, quinta. Mira que ese mundo ha dado tren. ¡No! Como ha dado esa carta hoy. El mundo es. Sagitario, o hay una situación de duelo complicado, una situación de depresión muy profunda, o tú estás soltando una situación que se te ha complicado, que ha sido engorrosa para tú dejar atrás, ¿ok? En la casa 2 estás teniendo a la reina de espadas. Con la reina de espadas hay juicio, hay corte. ¿Ok? Y también hay firmas legales, firmas de papeles. También puede ser nuevos contratos. Puede ser una entrevista de trabajo. Como puede ser detenerte a examinar tus finanzas, tu forma de administrar tu dinero. En la casa 3 estás teniendo prosperidad, estás teniendo, pero no es la prosperidad de, no, hay un viaje. Se puede presentar un viaje, ok, puedes estar preparando tú un viaje. Entonces en la comunicación puedes estar conectando con muchas personas alrededor del mundo, ok. Puedes sentirte como una persona muy llamativa, como algo muy especial. Puedes estar en eso. Te puedes sentir en esa sensación, pero tú estás resolviendo situaciones, ¿ok? De cualquier índole con las conexiones que estás teniendo. No es que estés hablando bla, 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 bla por hablar. No, tú estás resolviendo temas, ¿ok? Y estás haciendo un cierre con éxito. Hay algo que tú has logrado o que lograrás con mucho éxito y con mucha plenitud. Hay mucha confianza en ti. Hay algo que estás tú fundamentando o está ya fundamentado y estás gestionando hacia el extranjero o hacia la expansión. ¿Ok? Sin embargo, ten cuidado que no te gane mucho el positivismo, ¿ves? La energía esta o esta sensación de mucha euforia con algo, ¿ves? Ese sentir, sé medido o medida. ¿Ok? En la casa 4, bueno, lo mismo eso es entre familia, las amistades. Lo mismo puedes estar recibiendo noticias de tus hijos, o puedes estar en un colectivo de jóvenes dando frente a algo, como puedes estar compartiendo con personas jóvenes en tu entorno, ya sea de familia o ya sea de amistad. Te puede estar interesando una situación X con respecto a un hijo, puede ser.
o con respecto a la llegada, a la entrada de una persona nueva a tu mundo, a tu esfera de amistades, ¿ok? Esta persona puede tener ascendente a tierra. Esta persona puede ser más joven que tú y es una persona práctica, pero sabe que lo que esté determinando o decidiendo en tu vida o en su vida con tu persona, porque esta persona te puede interesar, puede haber un interés, ¿ves? Más allá de una amistad. Esa persona sabe que eso es a largo plazo. Es como, y también puede ser una acción tuya, algo que tú estés preparando y que sabe que a largo plazo será que tú veas la evolución, ¿ok? Y puedes estar contando quizás con tus amistades, con familia o en un grupo. Entonces la casa 5, deseos ocultos, placeres ocultos o placeres ocultos y ambiciones secretas. Lo mismo puedes estar deseando viajar que conectar con alguien muy pasional que conoce y esa persona regresa del pasado, ¿ok? Esta persona puede ser Sagitario igual que tú. Puede también estar tú deseoso o deseosa de lograr algo, de concretar algo, pero es con un grupo. Sigo mirando los grupos. Puedes estar deseando recibir noticias de alguien, ¿ok? O de un trabajo, o de algo en colectivo, algo que es de producción, algo que es creativo. Entonces, como es resolver algo de forma muy rápida, se está manifestando más la energía de la pasión que la de la lógica. En la casa 5, que es la casa de las ambiciones secretas y los deseos ocultos. Ok. En la casa 6, les estoy diciendo, hay un tema de sentimientos. Hay un tema emocional. Ok. En la casa 6, que la casa de la salud, está viendo, Sagitario le está dando la espalda a alguien o a algo. Ok. Está decidiendo una nueva forma de vida, una nueva filosofía, un nuevo camino, como también es alejarse, quedarse tranquilo o tranquila. Pero está dando la espalda a algo que le ha sido de enseñanza, de aprendizaje, de buenos y malos momentos, ¿ves? Cosas así. Hay una situación sentimental que ha terminado, ¿ok? De forma muy concreta. Entonces, en la casa 7, que es la casa de los sentimientos, la casa de la intimidad, bueno, les estoy diciendo, puede que ustedes estén superando una situación de un duelo complicado, como que también puedan estar dándose su nueva oportunidad y diciendo, ¿sabes qué? Mira ya, enough, suficiente, ¿ves? Como también puede ser que ya estés camino a un encuentro con alguien, estés conociendo a alguien y estás presto o presta a ese encuentro que lo estás deseando, ¿ok? También se mira como los tiempos de ocio, los espacios libres de la esposa o el esposo. Bueno, ahí se está mirando que puede haber alguna motivación, alguna actividad que ustedes quieran llevar a cabo, los matrimonios quieran llevar a cabo, no sé, puede ser una situación en casa o puede ser un viaje, puede ser una compra, detalles entre ustedes. Hay solidez, hay una tendencia a cumplimentar, a saciar o a satisfacer la parte material, es decir, la sensualidad, la sexualidad. Pueden estar en ese juego los matrimonios. Entonces, en la casa 8 me sale la casa del cambio, herencia y enfermedades en el entorno cerca del consultante. Ok. Bueno, ahí me sale un rey de bastos. Rey de bastos. Lo que hay ahí es puede haber una situación de cambio a través de un rey de bastos. Es decir, a través de una persona muy sabia. O tú sabiamente puedes resolver un tema que te beneficiaría en un cambio. ¿Ok? Puedes estar reuniéndote con personas adultas, personas de la tercera edad en tu entorno. Puede ser también. Entonces puedes estar, el rey de bastos llama al orden, pero también llama
a la motivación a partir de su creatividad, de su forma de ser creativo. Y habla también de personas que tienen alto grado de jerarquía, una persona sabia, una persona que puede ser importante en tu vida. Esta persona puede ser un padre de familia también. Si hubiera una situación de disgusto con esta persona o cosas así, eso se va a quedar atrás. Él está dispuesto, o ella, puede ser esposa, puede ser la madre o el padre, está dispuesta a dar un paso al frente, ¿ok? También puede ser una energía tuya que estés muy dinámica, muy dinámico, que estés planificando, que estés teniendo esta visión de algo que tú quieres lograr, ¿ok? Puede hablarse de viaje también ahí con un rey de bastos. Ahí se habla de tener más seguridad, de sentir seguridad en tu liderazgo, en tu poder de liderazgo, que ese poder de liderazgo te puede traer un cambio también, ¿ok? Habrá que hacer uso de la sabiduría, de la fuerza, de la pasión, de la transformación a partir de ese poder que él tiene, esa sabiduría que él tiene, para transformar algo, para lograr algo en esa casa 8, ¿ok? No, eso no es de hablar de herencia ni nada de eso. Y hay enfermedades en el entorno, ahí lo que yo veo es mucha fortaleza, mucho vigor, es lo que yo estoy mirando ahí, ¿ok? Se te pueden plantear conversaciones de negocio o conversaciones, vasto es de trabajo, ¿ven? De alguna evolución. Entonces, en la casa 9, la casa de la filosofía, ahí se te está mirando, ¿cómo decir? Ahí tú estarías decidiendo o en espera de alguna respuesta, ¿ok? Pero también es tener un tanto esa óptica, ese poder visionario hacia el futuro. Pero hay un tema de creencia y filosofía ahí, ¿ok? Esa carta es una de las cartas que habla de viaje también, fíjate, varias cartas que hablan de viaje. Ok, que hablan de viaje, que hablan de buscar apoyo también. Quizás estés necesitando o estés creyendo en una posible unión con alguien o con un grupo que te pueda lo mismo apoyar, que sea la mano que te haga falta para lograr algo, ¿ves? Pero, o alguna tendencia nueva o alguna tendencia filosófica que tú estás trayendo hace rato. Se te mira bastante tranquilo, se te mira bastante enfocado hacia el futuro. Ahí hay una historia visionaria, ¿ok? Como también hay una espera por algo y hay una respuesta que recibir. Si estuvieras en la necesidad de dar una orientación o de una exposición o algo así, tendrás la mejor energía para enfrentar ese tipo de actividades filosóficamente. Ahí no hay nada de exageración, ahí hay mucho control y dominio de la situación, ¿ok? Y tus palabras serán muy bien acogidas, muy bien escuchadas y entendidas. En la casa 10, la casa de las ilusiones, los sueños, los proyectos laborales, hay algún proyecto que te puede estar trayendo desequilibrado, con insomnio, ¿ok? Con lamento, con nerviosismo, irritable. En los sueños y las ilusiones ahí hay mucha carga de autoculpa por algo, como también hay una situación donde se te puede estar calumniando. Pueden haber personas hablando mal en tu entorno, en contra de tu persona. Ese entorno se miraría en la parte sentimental. Veo alguna situación con alguien, pero de forma sentimental. Y también veo una situación que puede estar dándose en centros laborales, ¿ok? No obstante, te están diciendo descansa en la casa del trabajo. Descansa, como puede ser también que hayan personas que no tienen trabajo. Pero sin embargo, esto va a cerrar. Ese tema de desempleo va a terminar. Claro, no es como para decirle... Ya, ahora mismo, mañana sacan que todos van a encontrar trabajo. Yo quisiera que así fuera la vida, que así funcionara, pero así no es. ¿Ok? Entonces, sí, o hay una necesidad de descansar porque se trabaja mucho,
o hay una pérdida de trabajo, o hay un tiempo de vacaciones, también puede ser, o hay una separación de trabajo, retiro porque tú pudieras estar enfermo y hay necesidad de recuperarse, ¿ok? Como también puede ser que se te estén presentando dos oportunidades de trabajo y tú sientas la necesidad de analizar, de pensar los pros y los contras para decidir por una de esas dos situaciones, ¿ok? Dos situaciones nuevas. O puede ser tu centro de trabajo que ya conoces, que ya te tiene aburrido o aburrida, y una cosa nueva, ¿ok? La preocupación del mes puede ser una madre mayor, una abuela, una amiga, una sociedad, una entidad, ¿ok? Una maestra puede ser también, puede ser tu parte material, tu salud, tu cuerpo, que tú estés propenso o propensa a buscar una nueva manera de ejercitar tu cuerpo. Puede ser un dinero por herencia o un dinero extra, o puede ser la compra o la venta de una casa, puede ser todo lo que les he dicho, la preocupación. Cada quien que se ponga el sayo que le sirva. Entonces voy a sacar, puede ser también estar en una, puede estar, ok, estoy mirando una acción aquí que se me pasó así como una película rapidita, como un mini comercial. Les voy a decir, las personas que estén buscando embarazo, no es de esta manera que la van a resolver. Hay que tener cuidado con los pensamientos y con las emociones y con las vibraciones y los sentimientos que le ponemos a las cosas. Mientras más ansiedad tú tienes por una historia, menos se te da. Porque tú estás enviando al universo, a todo lo que tiene que ver con el cumplimiento de tu historia, este tipo de energía. La situación no material, espiritual, que esté aceptando lo que tú estás recibiendo, lo que tú estás enviando, lo que está entendiendo es que es más de lo más. No es de esa manera que se logra un embarazo. No es de esa manera, con esa ansiedad y con esa obsesión o con ese desespero o no es así como se logra un embarazo. Tiene que haber higiene mental, higiene del cuerpo también, higiene en todo tipo de esferas. Son 7 cuerpos. Tiene que haber un complemento, tiene que haber una organización, ¿ok? En nuestro cuerpo. No es de esa manera, lo acabo de ver ahora, no es de esa manera que se logra un embarazo. No, se logra un embarazo, bueno, lo sabemos cómo, se hace la historia, pero veo es un proyecto, y es un proyecto de vida y está pendiente una reina de pentáculos, ¿ok? Entonces, hay que tener cuidado cómo estamos pidiendo, cómo estamos haciendo para este tema de lograr un embarazo. No hay una temática aquí que defina que eres tú o que es tu pareja la que pueda tener problemas. Pero sí se hace necesaria una investigación a ese nivel. Hay que ir al médico. Puede que no seas tú, puede que sea tu pareja quien tenga problemas para embarazar. Y te estén diciendo que ni mujer ni hijo puedes dar. Porque así son ellos de crueles cuando no tienen esa orientación y esa educación. ¿Me entienden? Así somos de crueles, pero ellos más todavía en algunas circunstancias, ¿ok? Veo un grupo de solteras que está muy dada a la economía. Ojo, si ese parón que puedan estar teniendo sentimentalmente es que no logran superar un duelo o una terminación o una profunda depresión. Para las solteras de Sagitario.
Las solteras de Sagitario se les exhorta a que sigan, a que salgan, a que se diviertan, a que vayan a la naturaleza, a que miren esta realidad que están teniendo delante de ustedes con más objetividad, que sean más claras y que no miren tanto las situaciones negativas que le puedan haber ocurrido en esta esfera, que estén prestas a nuevas posibilidades, porque están terminando con la carta de juicio. La carta de juicio es nuevas oportunidades y renacimiento como el ave fénix. Sí tendrán probabilidades de conectar ustedes con alguien incluso mucho más joven o muy maduro también puede ser. La persona que vendrá a su vida puede ser una persona de empresa, una persona empresarial o puede ser una persona próspera, ¿ok? Esta situación de nuevas conexiones se les hace necesario analizar bien las nuevas posibilidades, las nuevas personas que estarán entrando en sus vidas si ustedes los están aceptando o las están aceptando. Hay una probabilidad de algo muy fuerte, algo que viene incluso con el juicio. Es más la tendencia o la acción, la energía que hay en esas cartas así de juicio, de los amantes, otras cartas de la templanza. Hay mucha acción, mucha actividad angelical, ¿ok? Y sí veo a solteras de Sagitario con muy buen augurio, con muy buena disposición y con muy buena preparación. Saben lo que quieren y sí tendrán esa oportunidad a futuro, a partir de julio en adelante. Esta persona podrá ser elemento aire, que es Libra, Acuario, Géminis, como puede ser también Cáncer, Escorpión, Piscis, profundamente, directamente Escorpión. Ok, esta persona que les podrá llegar, esta persona puede ser más joven que ustedes o no, porque a veces estas cartas de tierra tienden a... Puede ser una persona, lo mismo ascendente a Tauro, Virgo, Capricornio, que puede ser una persona que sea madura, pero con esta chispa de la juventud todavía, ¿ves? Pero sí, están teniendo las solteras de Sagitario, nuevo evento, nueva situación sentimental en su vida. Y esta situación que va a llegar, que te va a entrar, viene con una emperatriz, es decir, a través de una emperatriz. Es decir, esta persona es seria, esta persona no viene a perder el tiempo ni a comerse los mocos, ¿ok? Para que no se me pongan a hacer trencitas con la manita. Vamos a entonces. Él no viene a comerse los mocos como los bebés, ¿ok? Vámonos con los solteros de Sagitario. Por eso les estoy diciendo que hay algunas que otras sagitarianos o sagitarianos que están levantando ya la carpa del duelo. Como puede haber alguien todavía en esa imposibilidad de salir de salirse de ese círculo. Si así fuera, se necesita un especialista que te pueda guiar en esa materia, porque no es fácil salir de un duelo complicado sola. Son esos casos que se matan, son esos casos que nunca más huirán después que cruzan la línea entre la locura y la cordura, ¿ok? Entonces, para los solteros, mira, puedes conectar con alguien. Ese alguien te puede sacar de una situación del pasado tuyo que has estado atormentado, disgustado, en insomnio, en desesperación, en falta de voluntad, falta de energía, en ver una situación sentimental posible en tu vida, pero intelectualmente demasiado tergiversada la historia, con malos entendidos. Entonces, esta persona sí te puede llegar de forma pasional a tu vida. Eres tú quien tendrás que tomar las riendas de la relación y tendrás que hacer ajustes, ¿ok? Hablar claro qué realmente tú quieres con esta persona. Observas mucho, pero si se te presenta una situación de pasión y eso es lo que tú quieres vivir, pues mano a la obra, ¿ok? Dedito arriba. Ni modo. Me está saliendo un 9 de espadas, un buscador de, es decir, un caballero de bastos, un diablo, ¿ves? un emperador y después me terminas con un sabio de espada. Entonces
Tú serás quien determine qué tipo de relación tú vas a fomentar o qué tipo de relación tú permitirás muy lógicamente, muy adultamente, muy desapegadamente, con mucha autoridad en esta esfera, en tu vida, qué cosa tú vas a hacer o qué camino cogerá esta relación. Pero si te llega una persona que puede ser Sagitario, directamente Sagitario, puede ser Leo, que Aries, pero es Sagitario. Yo la miro Sagitario. Esta persona es más de pasión, es más de ese tipo de instinto que de analizarte mucho las cosas. Y están teniendo al diablo. Es decir, puede ser entonces, les decía, elemento aire, elemento fuego, elemento tierra. Puede ser Capricornio, puede ser Tauro, Virgo. No. Capricornio, Aries, Sagitario, Leo, Libra, Acuario, Géminis. Ok, gracias por tu visualización, gracias por tu like, gracias por tus comentarios de luz y bendición. Bienvenido a las nuevas suscripciones, es todo.